Ysgol Bro Taf. Nath y lle na bron yn ladd i. Dim coelio beth dwi'n newid bloedd. Chdi, Mrs BH, a gwely dwbl. Ges i newydd drwg heddiw. Mae'r lymphoma di dod nôl. Phil? Mr Hancock. Dath rhyw boi draw a gadael hwn gyda. Weles i fe ar y CCTV. Gwerth pob cyn o gyda nhw. Mae'n opsiynau eraill, triniaethau amgen. O ti'n sylweddoli faint mae triniaethau fel hyn yn costio? Allen ni drefnu noswyl karaoke godi arian? Dwi'n fos yna ti. Allai'n teimlo mwy lledwydd. Paid o twni'n perthynas bant dros un camgymeriad dwl. Nei di ddawnsio fe fi? Dwi'n mynd sal, Gwen. Sy'n dod ar cyfanswm i beth? 4 miliwn. 342 o bunnoedd. Dim ond rhoi'r arian yn ôl. Dwi wedi cael noson wrth y modd. Dwi'n dy caru di Brynmor. Da ni di dyweddio. Mae Greda'n dod i aros dyn ni am sbel. Hi o mabi. Sa'i barod i adael i to. Bydd aeth i lan mewn awr. You just missed them. Pack the car up and gone. Ti di neud o'n ar bwrpas. Dan! O gwada fe. Dim on! Sara yw i mami wrth gwrsod a hyd y Greta fod! Sa eisiau dim byd arall i wneud gyda ti. Fi di'r un sy'n penderfynu beth sy'n digwydd i ni rwan. Fi di bod yn gwylio chi. Ti'n ei chymryd i yn ganiataol. Gad fi mas! Dyw hi ddim yn dy garu di. Paid a mynd yn agos at Mr Hancock. Dwi'n i gael nawr. Tro hwnna bant. Dan!